Ray. Apaan juragan? Bengong aja sih, Ray. Ngomong ini. Punya duit juragan ah. Pak. Kerja gak kerja. Bayaran mobil kabur mandornya ini. Gimana? Gue juga sebenarnya lagi bingung, Roy, ini. Sebenarnya ada proyek, Roy. Ada. Ada 10 hektar. Cuma gue bingung buat bangunnya, duitnya dari mana? Kamu bisa bingung. Lah bingung orangnya ngasih duit. Tanahnya di mana? Nggak ada dah pokoknya tanah mah. Lah tinggal bangun aja, Roy. Ntar ya, kalau emang gua ada duit, lu lagi bingung nih. Gua mudah-mudahan dapat ada orang yang ngasih duit nih. Ya, gua sekarang ya lagi cari orang yang ngasih duit dulu nih, ya. Ya. Cari lah, gue cari pinjaman lagi dah. Oke, ya. Bang, abang. Iya, abang mah. Bang. Abang, Apa sih? Beli nasi goreng apa? Ya elah, malam-malam nasi goreng di mana? Sono we di mana ke? Di depan ke? Lapar kan? Buru ah, main HP mulu. Aku ini lagi ngaduin orang dulu. Ah, elah, udah cepetan ah. Iya. Yang nggak usah pakai lama ya. Ya. Buru Duitnya, ah. duitnya, duitnya. Ya elah, begitu ada di kantong buruan pergi ah. Ya. Cepetan. Lapar banget ini. Ya, duduk lagi baik. Lupa. Buru. Iya. Buru ya. Ya. Tutup. Kemana lagi nih malam-malam? Aduh, bini ampun dah malam-malam ge. Udah awak badannya gede kayak gitu juga masih aja gegares aja malam-malam. Dari ke depan dah. Duh, lama banget. Panas ini beli nasi goreng ya. Kebalik-balik. Ampun, kudu disusurin juga dan ini. Mana ya yang beli nasi goreng? Ampun, ampun. Abang, lu kebangetan banget sih. Gua udah lapar tahu. Lu malah singgung doang aja di situ. Gua suruh beli nasi goreng. Masih lo. Bang, jangan lama-lama ya beli nasi gorengnya. Awas ya kalau lama-lama. Gue teh. Apa sih lu, Jo? Bu RT. Ngomong-ngomong tambah cantik aja sih. Ngomong-ngomong Bu RT, kopi di pos udah habis Bu RT. Terus kenapa, Jo? Minta tambahin kali aja Bu RT ada duit. Oh, cuma tenang, Jo. Ntar gua beliin. Terima kasih Bu RT. Ya. Action. Roy. Bengong aja sih, Roy. Assalamualaikum. RT, ngapain? Mukanya kurang, mukanya gini kurang. Udah begini ya, tutup ya, tutup. Jadi kerjaan lagi, beli nasi goreng di mana ini ya? Jangan kaget, lu mukanya kaget ya. Action. Jangan lupa like and subscribe, oke? Saudara-saudara, janjinya Babeh, para pemuda jangan lupa di subscribe sama di like ya. Jangan lupa subscribe terus IB Media, oke? Jangan lupa komen.